Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kastaunay tidandanag ni Unyol, idinasiputan ni Doña Dolores ti panagpaliw na. Nakuna tinaud-udi adakes ti mapasamak ka ni Unyol, iti kanito nga agaramid iti saan anasayat. Iti daytamad lagundaway, urayan ni Mr. Fortesa ti awag ni General Barbosa. Gapu takayat na amaamuan, noan yan tinapasamak ken kuana. Iti sana nagbayag, dimteng ni General Barbosa iti mansyon, ket nakunana ken ni Mr. Fortesa nga agan nadda. Gapu ta iti anyaman nga oras, ket rumaot da Ruben, Lindon, ken Lakay Ignas. Insungbat met tinaud-udi nga awan ti rumbeng a pagdanagan da. Gapu ta nakasagana kanayon dagiti buyot da amakiranget. Iti maysa rabii, agsarsarita da Celia ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Agduan alawas asana nagawid ni Ignas. Madanagan ako na. Anya nga ton tinapasamak kan kuha na, senyorita. Sapay la kumaat na awan ti dakas anapasamak kan ni Tata Ignas. Iti sa dino man nga ayan na ita. Ala, mapan kan iti silid mo, senyorita. Agtali na edak pa ila dito ay. Ha? Anya ti mapaspasamak ka ni Manang Ansing. Karti nga Manang Celia, mapanta iti silid ni Auntie Ansing. Sige, mapantan iti silid na. Ay, anay ko, nagsakit ti barukong ko. Auntie Ansing, ipandakan iti ospital. Kumpot ka kanyak, Manang Ansing. Asibayan ka amag na. Ipandakan iti ospital. Ay, sana na masapol nga ipandak iti ospital. Awagak lang ti gwapo a doktor ko. Yawat mo kanyak ti cellphone ko nga day tirabaw ti lamiseta, Diana. Awagak lang ti natara doktor ko. Taumay dito'y Dagusta Ignas. Sigurado ka, Auntie Ansing? Diana, awanti, rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Kabalak, ti sakit, ti barukong ko. Parbangon ng senyorita. Saan pa ila arimwar ti doktor iti silid ni Manang Ansing? Wen nga rawad Manang Celia. Kumusta nga tan ni Auntie? Anya nga ti sakit na. Ay, saan nga ibagbaga ni Manang Ansing nga dagayam saksakitan na? Ne, rimuharan ti doktor iti silid ni Auntie Ansing. Umay ka, senyorita. Sabatan ta ti doktor. Tapno maamuan tanoan niya ti sakit ni Manang Ansing. Wen, Manang Celia. Nakapanawon ti doktor, senyorita Diana. Oh, Jack Lime, pagaro. Nabayag gaya man nga da sakit ni Auntie Ansing iti puso. Uray siyak, senyorita. Nasdaawak mo iti imbaga ti doktor. Di tay nadlaw nga dagayam na dagsan a sakit ni Manang Ansing. Manang Celia, Jack kayat amapukaw ko ni Auntie Ansing. Ikararag ko iti Diyos. Apagimbagan na ni Auntie. Wan, senyorita, ikamang tayo ka ni Apo Diyos ti amin. Tapno agimbag ni Manang Ansing. Kung na ti doktor anarnakan iti turog ni Auntie Ansing, gapu iti agas nga impatumar na. Kasarita tanto na imbag ni Manang Ansing, apaman ang makariing, senyorita. Nakasagana kamin kini Ruben ngagsanay manen ang kalignas. Kayat mi amanayunan pa'y tinasursuro mi amakilaban. Nasayaat nga ron no kasta. Nakasagana mo tandag iti igam nga aramatan mi, angkal. No kasta nga rod, agtignay tayon. Ije kabakiran ti pagsanayan yu adwa. Mabit lang rod ang kalignas. Mangalak pa iti danom kan kanan tayo ije kabakiran. Jak imbaga ang mangalak ka iti danom kan taraon ije pagsanayan yu, Lindon. Ha? Pasad ti panagsanay yu, ti saan nga agimat iti makan.
Nasken asursurun yu ti ag-survive ije kabakiran. Angkal, Umaykan, Manong Lindan. Tulungan naklangan ang mangimit kadagiti igam nga aramaten ta, nga agsanay. Italay nga makitak tinagkaro panagtanag ni General Barbosa, hani. Nangag ko tinagsarita nyo kini General Barbosa, hani. Nalaing gayam akalaban, daruben kanla kay Ignas. Agsin ay kamanan itinaunag. Amangan no makapadakas kan katinakaro panagtanag. Sanak met kiti olay nga agdandanag, hani. Pampanunutek lang ti posible ang mapasamak kadagiti illegal na negosyo. Anya? Gapo iti napasamak aranget iti balay da General Barbosa. Pinagtignay ko pa ilaang dagiti buyot ko, abantayan daan ay bag dagiti kontrabando. Hani? Ti kayat ko, sawen. Aglaylo pa ila ti grupo. Amang ano ad-adda mabulilyaso dagiti kontrabando, numasiputan dagiti kabusor ko, ti transaksyon ko. Sabagay, husto kay ti dayta a desisyon mo. Honey? Apay, honey. At nakadibagam. Saklutan nakman, kabayatan ti panagin ni storyata. Alya, kaya't mo tagpasaklot kanyak? Saan ka mat nga ubing nga basit tapno aramidag dayta? Ubingak pa'y mat, saan ka di, honey? Saklutin na kun, honey. Honey, nagpasaklot ka ba't nagpaison? Please, honey. Arakupan na kun itinakair-iro. Alya. Sige, luday tati kayat mo, honey. Honey. Thank you. Nakaturok pa ilan ni Auntie Ansing, Manang Celia. Wen, senyorita. Adain sa ganak akanan na. Mangan tulaangan apaman ang makariing. Manang, Oh, apay nga agluha ka matan, senyorita. masyanak ka ni Auntie Ansing. Inlimad na ti may papan iti sakit na iti puso. Senyorita. Napatag kanyak ni Auntie Ansing. Dakkel tinaitulong na kanyak. Iso adyak kayat amatay. Gapoy ti sakit na. Sanak payamatay, Diana. Nakariing ka matgayaman, Auntie Ansing. Itay payadengdenggag ti saritaan niyo kan ni Celia. Senyorita. Agsasauan nakakidam ni Manang Ansing. Papayasangitan na katsanak pa'y matanatay, Diana. Agpaut pa'y tibiyag ko, tamakyasawa akpay. Sika talaga, Auntie. Agsaksakit ka lang arudan. Nga maaramid mo pa'y lati mangraban. Mabitlaan. Tay mulagat ko dagiti matak akas tuy. Manang Ansing. Apay nga umisem ka, Celia. Naangaw ka talaga. Nagdakkel mo tanti mulagat mo. Di ka pa yan agkiram. Kumusta tirik na, Auntie? Nasaya atun. Gapoy ti agas ngayon patumar kanyak ti nataer a doktor ko. Wan ngagpayso. Nagtaer ti doktor mo, Manang Ansing. Karuprupa ni Jackie Chan nga. Artista ijay Hollywood. Ay, Hollywood. Kusipit ti matana. Nabayag gaya man nga adda sakit mo iti puso, Auntie. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak. Gaputa, jak kayat ngagdanag kayo kanyak. Iso ajak imbagbaga nga da sakit ko.
Auntie, Ang mawanan ti rumba nga pagdanagan nyo kan ni Celia. Kasapulak laeng ti panaginan na. Wan auntie. Imbilin mo't la kanyak dayta ti doktor yo. Di kay unay agbannog. Masikuranak mo't no awan tararamidek. Nagitilaeng kabailak nga ramiden ti trabahwek. No mabalin, saan kan nga agtrabaho? Da kaming kanimanang Celia ti makaammo. Jak kayat ti paduulan kada kayo, Diana. Nairwamak ngagmay-may sa ija balay ko. Kabaila kami na trabaho. Si kanti nang ibaga, akasapulan ti inana. Iso ada kami pala ti agtrabaho kanimanang Celia dito'y dagos da Tata Ignas. Nala, punasamon ti panagdandanag mo, Diana. Sanak pa'y amatay. Awam pa'y tinagan ko amatay iti libro ni San Pedro ijay langit. Anya? Imagaktuken ka no dandani akon matay, Diana. Anya? Amom no kaano kanto amatay, Auntie Ansing? Katwen, Diana. Aging gaajak pa'y malipatan ti aganges. Agbiagak pa'y. Kat no malipatak tun ti aganges, matayak tumeten. Anya? Uray ada saksakitan ni Manang Ansing. Narabaklat ta. Kaslaawan rikrik naon na itibagi na. Nupay kasta. Paliiwak lata ni Auntie Ansing Manang Celia. Traidor ti sakit ti puso. Senyorita. Bilin ti doktora masapul ang mabantayan ni Auntie Ansing. Saan aron bang agbanog? Uwan, senyorita. Di ka madanagan. Si dadaan naklata at tumulong kada kayo ka ni Manang Ansing. Agyaman na, Manang Celia. Sikat ti ad-adda at tumultulong kanya. Itala nga nadlaw ko ti selfie picture ko iti cellphone ko. Nag-selfie ak idi iti restaurant. Inzoom ko ti ladawan ko. Kas laladawan ni Diana ti adda iti saan unay nga dayo. Iso nga tangag paiso ti adda iti background ko. Imposible aladawan ni Diana daytoy. Nakita ko man idi adda ak iti dayta lugar. Ay, medyo blurred ngamin tinaala-aladawan na iti cellphone ko. Hari, anya tikit kita dito cellphone mo. Mirmira ang matlatan. Si kamat kayam, honey. Anya ti adda dito cellphone mo, honey. Itay pa mirmira em. Awan, honey. Maragsakan lang amin. Gaputan nagpintasak itiladawan ko dito cellphone ko. Kaslak Diyosa dagiti kapintasan a babae. Honey. Kas makita mo't, honey. Mayat pa'y latisukog ti pamagik. Kan nagwas na iti gurong ko apag mamauyungam. Wenen, honey. At daamin kan katigalan ti may sa babae. Pang Miss University Beauty. Saan ka di, honey? Wen, honey. Isungarod nga inayat ka. Gapu iti kinapintas mo. Aglaplapusanan ka iti kinaposaksa. Thank you, honey. I love you. I love you too, honey. Mangan kan Manang Ansing. Indasar konti ka nam. Agyaman na, Celia. Kumustan tirik nam? Saan ka din nagsaksakit ti barukong mo? Saan, Celia? Kabalakon ti bagik. Italaang man na nasimakit ti barukong ko. Nabanugak la siguro. Iso aka sa pulam tinaan-anay a panaginana. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo? Hey, wen Celia.
Apay ang nagsanaay ka ngay, Manang Ansing. Nalipatan naksamot ni Apo Diyos nga alaan. Anya? Anya ka din na itasasaw, Manang Ansing. Diyak mo't lamatayon. Nalipatan naksang agpayson ni Apo Diyos nga alaan. Sumsumgarak iti dayta nga ibagbagan. Ay na, bakit akun, Celia? Awam mo't ipampanunod ka mapanawak no bilang. Kaya't kumutin at agina na. Di mo man sawon ti kasta, Manang Ansing. Ay na, sana ka mabuti nga matay, Celia. Sa maysa, nalpasan ti akam ko dito'y rabaw ti daga. Naramid kun ti kayat ko. Kun natulungak pa yun ni Diana. Ay. Kayat ko na makita ti langit, Celia. Makitak to ni Jay danan ang kantatang ko. Ha? Ibagbagak ti kastoy ita, ang mga nukala at ti papanaw ko. Kat sana ka makapagpakada-kada kayo kan ni Diana. Ay, anya kamutan, Manang Ansing. Diyak kayat day taarabak mo. Sana ka mangrabrabak, Celia. Di tayo amuno ka no mauyos ti biyag tayo. May salaang mo't ti pagbabawya kamatay no kas pangarigan. Ha? Anya day ta? Ay, ang mga numataya ka jak pa'y napadasan tinakyasawa. Anya? Adapay ko mamangasawa kanyak. Sakbay ang mauyos ti angas ko. Kaslagpakpakada ni Manang Ansing itay nagsarita kami, senyorita. Anya? Sumsumgarak kadagit ibagbagana. Kaya't na kanon ang makita ti langit. Unay lakit din ni Auntie Ansing. Agkakanat manen dagiti ibagbagana. Saan kano ang mga rabrabak? Pudno kano dagiti imbagbagana. Akayat nan ti agina na. Andi nga yan talaangan anaimbag ni Auntie Ansing, Manang Celia. Maibagbagana la siguro dagita. Gapot adarikrik-naan na. Ay, madanaganak lang amin itikas di adjar na itay amakisarita. Kaya't na kanon ti matay. Anya? Nasayat mo't na nakaturugan. Tapno makaina na. Nalimad at talaga ni Auntie Ansing. Diyak ni namnamang at dagayam sakit na. Uray siyak, senyorita. Saan ta amadlaw dayta? Gaputan nakaragragsak at tao ni Manang Ansing. Pulos, adi mo madlaw nga at dagayam sakit na. Ruben, sa dino tayan niyang kalignas. Mawaw kan mabisina kon. Gapo iti panagsanay ta. Agwada talang iti marikrik na, Manong Lindon. Ay, may sapay lang daw ti panagsanay ta. Makarik na ako na tinakarwa pa nagbisina. Sa dino ti pangalahan ta iti taraon ta dito kabakiran, Ruben. Diyak ka mo, Manang. Awan ti makitak dito'y alanot ang mabalinta pagalaan iti inuman ta. Pasat ti panagsanay ta ti mangsapol iti mabalinta akanen dito'y kabakiran. Wan, Manong Lindon. Agpanunot ta na imbag. No sa dino ti pangalahan ta iti taraon ta. Nalabit nga dalang iti aglawlaw dito yung kabakiran. Makarignak pa iti panagdanag. Ang mga nuinturong nata dito niyang kaligna. Adda nagkarasakas iti saan unay nga tayo. Adda nga takabusor iti aglawlaw da Ruben ken Lindon. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.